yn pwyntiau cynta yn mynd I gastell nedd. Mae dwi yn edrych mlaen I weld y James Hook mewn warau. Mae yn dalentog iawn. Ni'n gwybod bod wedi cael lot o lwyddiant y tîm rygbi Cymru, saith bob ochr. Da Cymru o dal un ar hugen. Yr unig wendi dwi wedi gweld yn y beid yn hyn yw'r ffaith bod ddim yn cicod ar drod wyth yn dda iawn. Bydd hi'n ddoddorol I weld y ffindio ni hwnna'n digwydd heddi. Ond na'i brawf rwydda fe, oedd y gic nawr ran y pist. Mae di pasio'r prawf yna. Dibynnu sy'n ma beth yn datblygu a bydd nhw'n cael meddiant. Croesi o flaen y dyn yn derbyn y bel yn amddiffyn Craig Mitchell. Hynny yn anghyfreithlon a chyfle cynnar gan Dai Flanagan I sgwari'r sgôr. Edrych am y croesi. Flanagan, cic bach dechrau. Lot o bwysau ar Castell Nedd na fe. Sylwyr wedi rhedeg o'i flanau am ddiffynnwyr Castell Nedd. Felly cyfle I Dai Flanagan sydd yn gicwr ar dderchog I hunan. Flanagan yn gwastraffu dim amser. Ac yn rhoi pethau nôl yn derchfed sgwâr. Gol gosb yr un i'r ddoi faswr. Castell Nedd 3, Pontypridd 3. Digon o achter i'r gic gan Hook. Ta bach o gawlach rhwng Lee Evans a Nathan Strong, ond Evans yn llwyddo i'w rheoli iddi. Flanagan yn goffo hasti'r gic dan bwysau gan Patrick Horgan.